Inyoka yayisesona sidalwa sinobuqhetseba kunazo zonke izidalwa zikaNdikhoyo uThixo. Yambuza umfazi inyoka yathi, Ngaba kuyinyani na ukuba uThixo uniyalele ukuba ningatyi kuyo yonke imithi ekulo myezo? Hayi, singatya nakuwuphi na umthi osemyezweni, utshilo umfazi ukuphendula. Ngumthi ophaya esidikidikini somyezo qha esingenakutya kuwo. UThixo uthe maze singazityi iziqhamo zawo, singaziphathi nokuziphatha oku, ukuba asifuni kufa. Ithe ukuphendula inyoka, Hayi, anisoze nife. Nto nje uyazi uThixo ukuba xa nizityileyo iziqhamo zawo, novuleka amehlo nibe njengaye, nikwazi ukucalula okuhle kokubi. Moya Ongcwele, nali izwi lakho, Nkosi. Ndimile ke, Nkosi, phambi kwabantwana bakho. Ze uthetha ngalo ke, Thixo. Cela ke, Nkosi, ukuncedwa nguwe konke okwathi kuphume emlonyeni wam ke, Nkosi, kube kokusuka kuwe egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Wena ke, Nkosi, nguwe ke, Thixo nofefe waziyo, nguwe ke, Nkosi nofefe osinikezayo ingqondo, osinikezayo, Nkosi, intliziyo, osinikeza konke ke, Thixo nofefe. Veza konke, Nkosi, okufihlakeleyo ngezwi, uncedakala umntana wakho khona kule ndawo, egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Isihloko-ndaba sithi ukuhendwa nokuwa komntu. Haleluya, haleluya. Ndike ndathi ndithetha ke ngenye imini kule ndawo, ndike ndathi ndithetha ndithi ndiyabulela ke. Haleluya. Ndimana ukubulela into nokufika. Hayi, abanye abantu bangatshambaza ngezindawo ngezabo iindawo. Haleluya. Kodwa nam ndizawutshambaza ngale yam. Haleluya. Ndibulela ukungaqhathwa. Haleluya, haleluya. Ndibulela uba kungaxokwa. Haleluya. Ndanditshilo ke ndathi ndiqala usindiswa apha, kodwa ndibulela ukungaqhathwa, ndixelelwe izinto ezawundenza ndive kamnandi. Haleluya, haleluya. Andifikanga ndeva izinto ezawuba ndive kamnandi, ndihleka apha zindigitazi. Haleluya. Kushunyelwa ngesono, kushunyelwa ngento yonke. Umntwana ugqiba otshwapha ukuthi siyawukhaba umhlaliswano, siyawukhaba umjolo, siyazikhaba izinto. Haleluya. Akwafihlwa nto, bangcwele. Haleluya, haleluya. Akwafihlwa nto, inkulu kakhulu ke loo nto leyo. Kodwa ifuna ke kodwa ke abantu abanesibindi. Haleluya, haleluya. Ifuna abantu abanesibindi abazawukwazi uyithetha poqo. Haleluya. Bayithethe bangafihlisi. Haleluya. Ndiyapha kule vesi, ndihamba le ndawo le vesi yokugqibela ithi, kuba esazi uThixo kwamhlana nithe nadla kuzo, oqabuka amehlo enu, nibe njengoThixo, nazi okulungileyo nokubi. Haleluya. Nazi okulungileyo nokubi. Haleluya. Endleleni ezapha, haleluya, namhlanje seteksini phaa, xa iphuma bayisayisi iteksi, kumfana orhanqwa amapolisa phaa, usolekile. Size imoto izoqala apha kwakwaShoprite. Xa iphuma apha kwaShoprite kulaa T junction phaa, before ifika kwaShoprite, kukho nomnye osolekileyo phaa. Haleluya. Bayithunge ntsasa nje iyi-1. Siyayiqonda ukuba yi-weekend yepeyi le. Haleluya. Yi-weekend yepeyi le namhlanje. Haleluya. Abantu benza izinto ngokuthandwa kwabo. Haleluya. Abantu benza yonke into abayifunayo ngemali yabo. Haleluya. Kodwa ke ndiveza luvelo lokumbuzo wethi, yathi le ndawo ngazi okulungileyo nokubi. Haleluya. Iyandibhida ke intoba yeyiphi na kanye kanye le nto siyaziyo thina elungileyo, thina singabantu abakhoyo abezantsi emhlabeni. Haleluya. Yeyiphi le intle, le into right siyaziyo uba loku kuthiwa apha ithi le ndawo ithi, yathi inyoka kumfazi, anisayi kufa, kuba esazi uThixo ukuba mhlale nithe nadla kuzo, oqabuka amehlo enu. Haleluya, haleluya. Yonke ngosithi iqale edini, siyayazi. Haleluya. Yonke iqale phaa. Haleluya. Kuba kufuneka sitye phaa ukuze sibone. Haleluya. Badla ke abantu bebekhona edini, babona. Haleluya. Kodwa ke iyandibhida ke apha kule ndawo uba bakho okukwazi okulungileyo nokubi kukhona na. Haleluya. Yintoni esiyaziyo thina elungileyo? Haleluya. Thina ke singabantu apha ezantsi emhlabeni sazi ntoni elungileyo? Haleluya. Kuba kaloku abantu benza izinto ngokuzithandela phandle. Haleluya. Abantu benza izinto, bayazidlavaza, bayazibulala, bayenza konke, haleluya. Kodwa aba bantu, kodwa izwi izwi apha lithi abantu bazi okulungileyo nokubi, haleluya. Kokuphi okulungileyo sikwaziyo thina, haleluya? Kodwa ke ndiphinde ndibuyele kulaa ndawo ithi ndabulelwa mna, ndabulela ukungaqhathwa, uzokwazi into elungileyo efanele ukwenziwa ngumntu ezantsi emhlabeni, haleluya. Ukuphatha uYesu, haleluya, ukukhonza uYesu, ukudumisa uYesu, ukwenza konke uThixo akufunayo ngempilo zethu, haleluya. Okubi kuninzi, bangcwele, kuyenzeka ngaphandle. Siyazibona izinto ziyenzeka, abantu zathi bathini, bavalwe amehlo, haleluya, benziwe bangaboni, haleluya. Sekushunyayelwa izwi kaThixo, benziwe abantu bangeva, haleluya. Sekuthethwa ngalo Yesu, bakubuza imibuzo emininji ongasoze ukwazi unoyiphendula, haleluya. Kodwa ke ithi ke loo nto leyo, abantu akho nto inyoka eyeza nayo emntwini ngaphezu koba izoqhatha, izoxoka, izoqhatha umntu, haleluya. Nomntu ke ngoku waqhatheka. Ukwazi okulungileyo nokubi kukutyhileka engqondweni, haleluya. Abantu abatyhilekanga engqondweni bavalwe yinyoka, kuxoka kwabantu, haleluya, ezantsi emhlabeni, haleluya. Sibulela kuThixo njalo ke, bangcwele, osenzileyo uba thina bangcwele, thina sibe lapha namhlanje, haleluya. Sizokwenza okulungileyo, haleluya. Thina sazi okulungileyo, thina siyakwazi okubi, sazi zonke, haleluya. Kodwa ke uThixo yena usinyulile, wasithatha, wasisa kule ndawo uba thina sizokwakha, sizozibhilda kule nto seyibekile entliziyweni zethu. Wenza iintliziyo zethu uba masivizwi, haleluya, masivizwi, sizincame, sizinikezele kuThixo owazi konke, haleluya. Siyayinqwenela ke loo nto, siyayithandaza imihla ngemihla uba abantu bakhe bade bazi into ezilungileyo. Abantu sebeganxeleke ezintweni ezingezizo kungenxa uba bengayazi into elungileyo e-right for iimpilo zabo, haleluya. Siyambonga kuThixo konjalo owenzayo, abangcwele. Ndimana le ndawo ithi nazi okulungileyo nokubi, haleluya. I-challenge enkulu ke, bangcwele, i-challenge enkulu futhi. Sofuna ukwenza into embi, haleluya, uThixo asebenze kuwe ngesazala sakho uba le into, xa uzawukwenza into, haleluya, xa uzakwenza into embi, haleluya, uThixo uyathetha kuwe. Le nto leyo uthetha straight, uyathetha uThixo kuwe. Xa uzakwenza into embi engangqinelaniyo noThixo, uyatsho kuwe, le nto ndizayenza i-wrong. Lethi ifika nje loo ngqondo, le nto ndizayenza uba i-wrong, kodwa uqhubeke kuyenze, which means uThixo uthethile kuwe. Kodwa xa sowuganxeleke engxakini, uthi bendingene njani apha, kanti uThixo bethethile before uyenze ukuba le nto ndiyenzayo i-wrong, haleluya. Ungena kuwe, ukutyhila ingqondo, uvula ingqondo, ivuleke futhi, haleluya. Uyazi futhi uyithethe ngomlomo wakho uba le ndizayenza i-wrong, haleluya, kodwa ke uyenze, haleluya. Thina bantu baqhubayo, umzekelo, haleluya, thina bantu baqhubayo, ubaleke wona ngo-260 okanye ngo-200, ngoku ibaleka imoto, uyayazi uba le nto ndiyenza i-wrong, uThixo uyakuxelela, haleluya. Kodwa xa sowufika engxakini, engozini, ungafanga, uganxela engozini, uphuka umlenze okanye kwenzeke loo nto kwenzeka emzimbeni wakho, iyabuya laa nto uba bendiyicingile, haleluya, which is uThixo bethethile ke kuwe, haleluya, bendiyicingile uba le nto ndiyenzileyo, ndiyenzayo i-wrong ngokubala ngesipidi singaka, haleluya. UThixo kubangcwele uvela amacala onke. UThixo ke uhlala enathi oko amaxesha onke. UThixo uyaziveza ezi zinto, akafihli into, haleluya, akafihli into, haleluya, akafihli into. Sibulela ke uThixo njalo esamkhethayo uba makaveze izinto ezibonakala zingenawuvezeka, haleluya. Kodwa kuThixo wasenza thina saba lapha, sancama izinto, abangcwele, saba lapha kule ndawo. Uyasityhilela ngamaxesha onke. Siyambonga kuThixo onjalo. Kodwa sihamba nale ndawo, abangcwele, sithi sazi izinto ezi-wrong, sazi izinto ezi-right, haleluya, ekuhambeni kwethu endleleni, haleluya. Thixo uyasebenza ngamaxesha onke. Siyayazi uba ii-challenges zokusindiswa zinintshi kakhulu, zivela macala onke. Bejibotshwa apha usisi uDabsi, zithi ziyavela izilingo entsindisweni, ziyavela izilingo ekuhambeni kwendlela. Asihlali sihleli nabazalwane abangcwele, haleluya, asihlole sisonke, haleluya. Siyaphuma siye ezindlini zethu, siyaphuma siye emisebenzini, zenzeka izinto phaa, kodwa kuThixo yena uhlala ukukhumbuza, bangcwele, into yoba le nto uzawuyenza, le nto ucinga uyenza, haleluya, i-wrong. Uyayithetha loo nto futhi ke uvela nesazela kuwe, haleluya. Ibe kuwe ke ngoku into kuba kaloku uThixo uthi ukunikezela ingqondo yokucinga, haleluya, zicingele, u-decide wena, haleluya. UThixo konjalo kwabangcwele. Sicala ke isazela sethu sisisebenzise ethethe ezingqondweni zethu. Haleluya. Izwi lam ke, bangcwele, lizawuphela kulaa ndawo. Ukuqhathwa kwethu yinyoka, ukuqhathwa ngoAdam noEva emyezweni, kwenzeka ngoku, ekusekusenzeka ngoku. Haleluya. Akusekho myezo ngoku. Haleluya. Akusekho Eden ngoku, akusadalwa ngoku. Haleluya. Kodwa ke intongo seyishiyeke nomntu omnye ezantsi emhlabeni, uba ngoku sesisebenzela uya ezulwini, siyodla nenkosi yethu, siyodekela itafile. Haleluya. Silivile ke, abangcwele, izwi lethu namhlanje. Into ikunathi ke, abangcwele, andizuba mde ke, izwi lethu liyaphela apha namhlanje. Siyacela ke sonke sishumele, sithandaze, sizokwazi ukukhuleka. Haleluya. Sibongile. Baba, nalizwi lakho ke, Nkosi.